Jaagup, palju õnne edasipääsu puhul. Suur aitäh. Kuidas sul endal tundub, kas žürii abil nii-öelda edasipääsemine on see kuidagi veel tähtsam, sest sa oled nii tähtsatele inimestele silma jäänud või pigem oleks eelistanud, et rahvas sind just armastab rohkem? Mm-hmm. Jaa, see on hea küsimus. Ma ütleks, et no muidugi selles mõttes, et žürii häältele olen nagu mega tänulik ja nende pärast ma edasi praegu sain, aga samas ma isegi ütleks, et suts võibolla on need rahvahääled nagu tähtsamad, et ikkagi nagu see on ju, sest Eurovisiooni nii-öelda see Eesti laulja esindab ikkagi Eesti rahvas, seega ma arvan, et see rahvahääl on veidi suts tähtsam ja mis ma muud ütlen, et eks ma annan endast kõik, et seda nii-öelda seal poolfinaalis siis selle rahvahääle nii-öelda välja teenida. Ja see lugu on ka veidi selline, et esimese korraga võibolla ei saagi nagu nii väga sellele, sa ei jõua kõike seda hoomata, eks ole, et seda lugu peab nagu paar korda kuulama, et saaks sellele kõigele nagu täpselt nagu pihta. No võt, selle pihta saamisega on nii, et meile siin ühes kohas selles loos tundus, et see kõlab nagu üks lugu Jüri Pootsmanilt, mida me juba oleme kuulnud. Kuidas sulle endale tundub sellega ja kas see on teadlik? Jaa, sellega ma olen seda ka saanud, mõni inimene seda veel öelnud ja eks sellega on nii, et nagu ausalt öeldes mulle endale ka tohutult alati meelib otsida neid paralleele lugude vahel, vaata, see on alati nii põlema, nagu detektiiv otsin neid, eks ole, et mis kõlab sarnaselt, aga ausalt öeldes ma arvan, et sellega ongi nii, et elementid nagu elust ja muusikast, need inspireerivadki inimesi nagu eri moodi, eks ole. Ja see, et mingi hetk kõlab samamoodi sellest loost, selles mõttes see on nagu täiesti ütleme okei nagu tähelepanek, aga samas kui sa vaatad neid lugusid, ausalt kui sa vaatad neid lugusid ju nagu täiskomplektina erinevalt, siis need on üks ära tuntav koht on väga tugevalt seal ikkagi. Jaa, ei ma olen nõus, aga et ongi, kui sa vaatad neid lugusid ju nagu täispikkusena, siis need on täiesti erinevad nii sõnumilt, nii muusikalt, produksioonilt ja nii edasi, eks ole? On küll, absoluutselt on. Aga räägi, kas sa tahad rohkem selle Eesti lauluga ennast eestlastele tutvustada või sa ikkagi tahaksid just sinna kaugemale Eurovisioonile jõuda? Tunned sa, et sa oled Eestis juba nii tuntud, et just Eurovisioonile ja võibolla sealt kaugemale nagu Monskin näiteks jõuda? Mm-hmm. Eks seda lõpuks otsustab rahvast, et ma võin arvata nii ja võin arvata naa, aga eks selle otsuse lõpuks teeb ikkagi ju publik ja mul ei jää muud üle, kui lihtsalt anda endast parim ja vaadata, mis juhtub. No nii, aga mulle tundub, et ma küsin ühe täitsa teissuguse küsimuse. No küsi. Sul on pärli G kaelas. Jaa. What's up with that? Jaa, kuule, ma vaatsin, et ma ei tea, selle stiili juurde kuidagi sobis see pärlige. On see mingi väga erilise tähendusega? Mina ei mõtlema, et see on mingi hea õnne talisman raudselt mingi vanaema pärandus või esimesed mõtted. See on hea jällegi tähelepanek, aga ei, ma pean ütlema, et see on lihtsalt outfiti osa täna, et kuidagi see stiil mulle nagu meeldib ja kuidas sulle tundub on nagu? Väga huvitav on, see tükka aega on juba mu pilku siin kõitnud, et ma vist selle esimene kord, kus ma intervjueerin kedagi meesterahvast, kellel on pärlige. No nii. Nii et üks minu my first vähemalt täna. See on suurepärane. Ja sulle edasi pääs, nii et win-win.